mewn cydweithrediad a Brains SA. Llundain 1 ar 20, Pontypridd 4 ar 20. Chwech trosgais I gyd. Gareth Wyatt yn rhoi Pontypridd ar y blaen ar ôl munud a chwarter. Gwaith campus yn y linell. Sonny Parker yn dangos I sgiliau. A Gareth Wyatt yn cael y cyfle I roi'r bêl o dan y pist. A Gethin Jenkins wedyn ar ôl gwaith da eto ymysg y blaenwyr. Brett Davey yn ychwanegu'r gic, ond fe ddath y gweddilod nôl Eddie Halvey. Y blaen asgellwr allan ar yr asgell. Ond oedd Pontypridd nôl eto drwy ddealltwriaeth a chryfder y blaenwyr. Cais wedyn ni i'r bach o Richard Kirk. A dyma ddath a gweddilod Llundain yn gyfartal. Fenter yn rhedeg yn gryf yna ac yn pasio I Michael Horak. Cic I Brett Davey wedi ni cyn y diwedd yn rhoi Pontypridd ar y blaen. Brynmor, mae'n siŵr eich bod chi'n mwynhau. O, yn arbennig, Rodri. Cais cyntaf, ni'n meddwl, yn ardderchog. Hwn gosodiodd y safon am y gêm. Ennill y llunet I ddechrau, pel anusgwl wrth gwrs, ond drychwch ar trefyn Pontypridd wedyn, na beth sy'n hollol bwysig. Maen nhw'n croesi lledfandiaeth gyda gwythio'r sgyrmes, mae hynna'n bwysig. Nick Kelly sy'n yn y cilch gyda taw, mae'n tynnu mewn y maswr a ddau ganolwr ac yn profoco efo yr ysgellwr sylwch. Meddian cyflym wedyn sy'n allweddol y beth sy'n digwydd nesaf. Mae bron bod pawb yn tîm Pontypridd yn cyfrannu fel ych chi'n gweld. Mas i'r tir agored, does dim gobeith nawr i gwyddelod Llundain. Wyatt sydd yn y cilch, mae wedi dod o'r asgar arall gyda llaw, fe sy'n cael y bas diwetha ac yn cael y cais. Arbennig foes bach I Pontypridd. Nawr dy'r ail gael tath I Gethin Jenkins, dyna'r llunet fantes yn gosod si. Sheesby sydd dachrau yn gwylltu tuag at Wyatt yn meddwl bod yn mynd am y gôr adlam. Ond ôl redeg Gethin Jenkins sy'n bwysig ar ôl I Michael Owen I groesi llunet fantes, dos neb yna. Rhagor hynna yn yr ail hanner gyfeithio Rodri, welwn ni'r Pontypridd. Mae Pontypridd ar y blaen, da chi peidiwch colli'r ail hanner. Welwn ni chi ar ôl yr egwyl. Rygbi ar S4C mewn cydweithrediad.